بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай, 182-гӀа хир ду хӀара. سنة طرد الجوع عن المسلمين. Бусулба нахана тӀехь я бусулба нахехьа йолуш йолу мацалла юй, иза юхатохарх лаьцна дуьйцур ду кхо. Муаллифо, окху шайх РагӀиба дӀадолош боху: من أكبر الفتن, уггар даккхий питанашеха, ай адама галдоккхур долуш долу хӀума ша дерриге фитна ду-кх иза. التي يمكن أن يمر بها الإنسان فتنة الجوع. Адамана хила йиш йолуш долу питанашех уггар даккхийчарах дерг мацалла ю боху. ТӀаккха эцу мацаллех вайна лууш дерг дац боху, الذي يسبق وجبة الطعام. ХӀинца хьо яа хӀума охьахаале хьох хьаьрчина йолу мацалла яц вай юьйцург боху. إنما المقصود هو الجوع الشديد. ЧӀогӀа йолуш йолу мацалла ю вай юьйцург боху. الذي لا يجد فيه بعض الناس من الطعام ما يدفعونه به. Нахана и хила а хуьлуш, и мацалла царах хьаьрча а хьаьрчаш, и юхатоха цхьа а агӀо боцуш, и нах а мацалло хьийзош, яа хӀума а йоцуш, кӀелбисина болу нах буй, оцаьргахь йолуш йолу мацалла ю вай юьйцург. ТӀаккха оцу хьоле стаг ваьллачу хенахь боху: صار وقوعهم في أي فتنة قد تطرد عنهم هذا الجوع أمرا قريبا جدا. Цуьнан кхерам стенца бу хьуна аьлча, и мацаллин питана шех хьакхаделла волуш волу стаг вуй боху. И шен мацалла юхатохчахьана кхидолу питана чу вожа герга хир ду хьуна и стаг боху. Ай, и шен мацалла шегара дӀа а яьккхина, и яа хӀума шена нисъелчахьана, хӀуъу дара и реза хир волчу кепара, хӀуъу дан и кийча хир волчу кепара, кхидолуш долу питанаш чу эга а герга ву хьуна и боху цо. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان يستعيذ боху من هذه الفتنة الكبيرة, и доккха долу питанах ша Деле ларвар доьхуш истиӀаза дора цо боху. ТӀаккха Абу Давуда дийцина хьадис даладо кхо, Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано алара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم, я АллахӀ, إني أعوذ بك من الجوع. Со ларло хьоьца мацаллех, олуш хилла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإنه بئس الضجيع. Ма вон шеца вуьсуш верг ву-кх и, боху цо. ДажиӀ, хьоьца улле дӀавуьсуш волчунах, цунах дажиӀ олу. ТӀаккха и кица хӀунда далийна хьуна оцу мацаллина аьлча, и меца волу стаг ша маьнги дӀавуьсучу хенахь, буьйсанна дӀавуьжийла иза, я денахь дӀавуьжийла иза, и мацалла шеца хьаьрчина йолу дела цуьнан, цуьнах дӀа ца къаьсташ стаг и волуш санна, ма вон шеца дӀавуьсуш верг ву-кх и, аьлла цо. وأعوذ بك من الخيانة. Иштта ларло со хьоьца, я АллахӀ, ямартлонах а. فإنها بئست البطانة, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма вон кийрахь дерг ду-кх и, аьлла. Хьуна тӀехь гуш долу хӀуманах хьан зохӀир ю, гуш долу куц. Амма хьан кийрахь долчунах Ӏарбийн маттахь цунах битӀана олу цара. Хьан кийрахь долларг, хьан са чохь дерг. ТӀаккха оцу ямартлонах а ларло со, فإنها بئست البطانة, ма вон кийрахь долларг ду-кх иза, ма вон сица дерг ду-кх иза, боху маьӀна ду цуьнан. Оцу хьадисехь го-кх вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делега ша оцу мацаллех ларвар доьхуш хилар. Вайна суннат ду иза тӀаккха. Къаьстина ниӀматехь ша стаг воллучу хенахь, и санна долу хӀуманашах АллахӀ Деле ша ларвар доьхуш хила веза иза. ХӀунда аьлча аьтто болчу хенахь, и Дела ахь виц ца витча, хьуна тӀе хало еанчу хенахь, оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьо вицвийр вац. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна и гӀуно хаза долуш, сийлахь долуш долу суннат Ӏамийра хьуна боху. Бусулба стагана я нахана тӀера и мацалла вухатухуш долуш долу суннат. Иза гӀуно яккхий, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дукха езаш йолу Ӏамалшех йира цо боху. Ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, أن رجلا, цхьана стага, سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаре хаьттира боху: أي الأعمال أحب إلى الله؟ АллахӀ Далла тӀех сов дукха езаш йолу Ӏамалш муьлхаш ю аьлла. فكان مما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха элчано оцу юккъахь дагардинчарах, элчанна Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамалш юкъахь дагардинчарах дара хьуна боху: أو تطرد عنه, ахь юхатугӀур ю хьуна цуьнах, ай бусулба стагах боху ду-кх иза, جوعا, мацалла. Цуьнан хӀума яарций. وعن أبي موسى الأشعري, Дела реза хуьлда цунна, Абу Мусас, عن النبي صلى الله عليه وسلم дийцина, قال, элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام: أطعموا الجائع, меца волуш волу стагана хӀума яаелаш, وعودوا المريض, цомгуш волу стагана зерат делаш, и волчу дахарций, وفكوا العاني, йийсаре вина волуш волу стаг хьалха ваккхалаш. Йийсаре вина хилийла иза, я дуьхьал кхидолу сийсаз долуш долчу хьолехь, охьатаӀийна волчу хьолехь волуш хилийла и бусулба стаг, оцу балхах и хьалха воккхуш хилалаш, аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и суннат элчано ша шен дахарехь дукхаза кхочушдина хьуна боху. ТӀаккха, بل كان يطرده боху, أحيانا, цӀацӀа дуьхьал нахана иза хӀума яаярх, хӀума яаярций цо и хьалха мацалла дӀаяккхар доцург, цуьнан кхин нисделлачарах хӀун дара хьуна аьлча, цӀацӀа дуьхьал шура чохь йолу кад буй, оцу кедаций дуьхьал цо и суннат кхочушдина меттиг ю хьуна боху. ТӀаккха Абу ХӀурайратех лаьцна дийцина деана ду хӀара, وصف فيه جوعا شديدا أصابه. Оцу Абу ХӀурайрас дийцира боху, шех хьаьрчина хилла долу хала хьал, чӀогӀа мацалла шеца хьаьрчарца. ТӀаккха ثم قال, цо элира боху тӀаккха: فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على رأسي. Шен коьртехь дӀахӀоьттина лаьтташ элча гира шена тӀаккха. Абу ХӀурайра къечу гӀийлачу нахах хилла ву иза. ТӀаккха цхьана денахь и мацалла дукха чӀогӀа хиларна, шен дегӀ лаца ца делла охьавоьжна хилла-кх иза. ТӀаккха шен коьртехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтташ элча гира оцу Абу ХӀурайратана. فقال, тӀаккха цо элира боху: يا أبا هريرة, хӀай Абу ХӀурайра, аьлла. فقلت, ша элира боху: لبيك يا رسول الله. Лаббайка бохуш дерг, ахь бина болчу кхайкхаман дуьхьал дӀахӀоьттина хӀокху ву хьуна со боху маьӀна долуш, иштта дешнаш ду уьш Ӏарби маттахь олуш. لبيك رسول الله وسعديك, элира цо. فأخذ بيدي, тӀаккха шен куьг лаьцна, فأقامني, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахӀоттийра ша боху. وعرف الذي بي, шеца дерг хиира цуьнан боху тӀаккха. فانطلق بي إلى رحله. Шен оцу метте дӀавигира цо ша, فأمر لي بعس من لبن فشربت منه. ТӀаккха цо омра дира боху, хьабал чохь шура йолуш болу цхьа кад аьлла. Лабана Ӏадатехь, шурех олуш дуй, дала Ӏадатехь лууш ерг цунах ечу шура ю-кх. Ӏусса иза цхьа боккхо болу кадех олуш ду Ӏарби маттахь. فأمر, тӀаккха элчано омра дира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, لي, шена, Абу ХӀурайрас бохура, шена и кад ба, оцу шурех болу кад ба шена аьлла омра дайтина, шена и хьабеш тӀаккха ша мелира цунах боху. ثم قال, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: عد يا أبا هر, аьлла. Юха верзал, хӀай Абу ХӀирр, аьлла. И верзал бохуш дерг, ай, и маларе верза, элира боху цо. Цо и мала мел дӀабаьккхича, юха малахь и боху ду иза тӀаккха. عد боху, юха иза де. فعدت فشربت. ТӀаккха ша юха хьа а эцна, юха мелира и боху. ثم قال, тӀаккха элчано юха элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: عد, аьлла. Юха мала и, аьлла. فعدت فشربت. Ша юха тӀаккха, юха и кад хьа а эцна, юха мелира ша боху. حتى استوى بطني فصار كالقدح. ТӀаккха Абу ХӀурайрас бохура, ша мелира иза шен гай дӀанисъяллалц аьлла. Шен мацаллин дукха шу таьӀна хилла йолуш йолу гай оцу шурех юьзна, и шен гай нисъяллалц мелира ша, и кад санна хилла дӀахӀотталц аьлла. Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакрас дийцинарг далор ду вай, дерза а деш, أن أصحاب الصفة, оцу пайхамар маьждиг, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьа хилла цхьа меттиг, суффа бохуш цхьа меттиг хилла боху, къен нах а шен чохь гуллуш. ТӀаккха كانوا ناسا فقراء, цигахь болу и нах а чӀогӀа гӀийла нах бара уьш боху. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مرة, элчано цхьана дийнахь элира боху: من كان عنده طعام اثنين, шен чохь шина стагана йолу яам йолчо, فليذهب بثلاثة, кхоъ вигийла цо шеца, ай, кхоалгӀаниг вигийла цо шеца, шен шинна, кхоалгӀачунна шен чохь ерг цаьрца екъа. ومن كان عنده طعام أربعة, шен чохь виъна яам йолчо, فليذهب بخامس أو سادس, цо шеца пхоьалгӀаниг я ялхалгӀаниг вигийла аьлла цо. ТӀаккха кхидолу хьадисашкахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла деана а долу дела, шина йолу яам виъна тоьар ю аьлла цигахь. Тоьар ю бохуш дерг, ай, кхачам хир бу цуьнах. Вуззалц шуна и яа ца хилахь, делахь шина стагана йолу яамно виъ стагана кхачам бийр бу бохург ду иза. Веа стагана йолу яамно бархӀ стагана кхачам бийр бу аьлла деана долу дела. ТӀаккха хӀара хьадис а и санна долу хьадисан маьӀнехь долуш долу хьадисех ду хӀара. أو كما قال: وإن أبا بكر боху, ткъа Абу Бакр веара боху, جاء بثلاثة, кхоъ валош. وانطلق نبي الله ب10. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 стаг эцна вахара боху баха. Ай, оцу элчан комаьршо цуьнан шел хьалха кхиниг ваккха лаар, и хӀума кхечунчул а чӀогӀа долу дела, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 стаг эцна вахара боху, وأبو بكر بثلاثة, Абу Бакра кхоъ эцна. فلنبحث عن الجوعة, баха тӀаккха муаллифа, жайна яздинчо дерзош боху, и меца нах лохуш хилийла вай, الذين لا يجدون ما يسكن آلام جوعهم. Шайн мацаллий лазар стенца тедийр дара те ца хууш болу нах лохуш хилийла вай, وليكن لنا نصيب في طرد الجوع عنهم. Царах и мацалла вухатохарехь тӀаккха вайна цуьнах дакъа а хир долуш, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.